الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Иштта къематдийнан билгалонашах ю قتال اليهود والنصر عليهم. Жуьгташца тӀом бар а, царна тӀехь толам баккхар а. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, къематдийнан билгалонаш юьйцучу хенахь, жуьгташца бусулба наха тӀом бийр бу, бусулба стаге эр ду, мохь тухуш, дитто а тӀехь, дитта орамо а тӀехь, тӀаккха пен цунна бухо а тӀехь. ХӀай муъмин стаг, хӀай бусулба, هذا يهودي تعال فاقتله. Схьавола, хӀай бусулба стаг, хӀокху хьуна жуьгти, ве иза аьлла. Ве иза эр ду эца дитто а, эца пен цунна бухо а. Иштта аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود. Къематде хӀуттур ма дац бусулба наха жуьгташца тӀом баллалц. فيقتلهم المسلمون, бусулба наха бойур бу уьш. حتى يختبئ اليهودي, жуьгти дӀалечкъар ву, من وراء الحجر والشجر, дитта тӀехьа, тӀулга тӀехьа. فيقول الحجر أو الشجر, дитто а, тӀулго а эр ду: يا مسلم, хӀай бусулба стаг, يا عبد الله, хӀай Делан лай, هذا يهودي خلفي, хӀара жуьгти суна тӀехьа лечкъа хьуна, فتعال فاقتله, схьаволий ве иза. إلا الغرقد, гӀаркъад олуш долу дитт диссалц, فإنه من شجر اليهود, иза жуьгтий дитт ду иза. Иза жуьгтий дитт ду, цара эр дац кхидӀа долуш долчу дитташа, тӀулгаша схьавола олуш, схьа а кхойкхуш, баккъал къамел хир ду иза деш, иштта ве аьлла войтур ву иза, жуьгти вуьйр ву. ТӀаккха иштта и бойур болу жуьгти, иза маца хир бу и тӀом аьлчи, иза Ӏийса заманахь хир бу боху цхьаболчара, Даджал вуьйш волу зама цу хенахь хир ю иза аьлла. И жуьгташца царна тӀом бар аьлла. Иштта къематдийнан билгалонах ду бусулба дин, иза массо а хӀусамашка, хӀокху лаьтта тӀе массо а метте дӀакхочур хилар. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ала ма-аллара: ليبلغن هذا الأمر، أي الدين، ما بلغ الليل والنهار. ХӀара болх, аьлчи дин ду дуьйцуш дерг, кхаччане кхочур ма ду буьйса а, де а кхаьчча метте. ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين. АллахӀ Дала цхьа а хӀусам юьтур ма яц хӀара дин цу чу дигний бен. بعز عزيز أو بذل ذليل. Я сийлахь веш стаг, я сийсаз веш дона, цунна лаахь а, ца лаахь а дин дӀакхочур ма ду. عزا يعز الله به الإسلام. Сийлахь веш АллахӀ Дала эцу бусулба дин стаг. وذلا, сийсаз веш, يذل الله به الكفر. Иштта бусулба динца и керстанал Дала сийсаз деш, хӀара дин Дала дӀакхачор ма ду хьуна. ТӀаккха Тамиму Дарис боху: قد عرفت ذلك في أهل بيتي. Пайхамар аьлларг сайн хӀусамехь суна гина ду иза, суна девзина хӀума ду иза. لقد أصاب من أسلم منهم الخير والشرف والعز. Бусулба дин тӀеэцначарна, царна дика, сийлалла а, лерам а хилира хьуна. ولقد أصاب من كان منهم كافرا الذل والصغار والجزية. Амма царах керста хилларг, цунна сийсазалла а яра хьуна, цаьргара жизья схьаяккхар а хилира хьуна. Иштта къематдийнан билгалонашах ду Мединат. Цунах, эцу Мединатера нах арабевр бу. Эцу Мединатера нах, къематдийнан билгалонашах ду и Мединат ясъялар. Цигахь вехаш адам ца хилар, кӀезиг хилар цигахь бехаш болу нах. ТӀаккха Мединатехь Ӏар вахар иза деза ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: لا يصبر على لأواء المدينة وشدتها أحد من أمتي إلا كنت له شفيعا يوم القيامة أو شهيدا. ТӀаккха эцу Мединат лазаршна, цунна халонна а собаре хир ма вац стаг къематдийнахь, иза велча со цунна шафаӀат дийр долуш ший бай, я со цунна тоьшалла дийр долуш ший бай. Оццул деза хӀума ду иза. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединат дукха хьестийна ю, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха езаш хилла меттиг ю иза. И шена дукха езан дела цига дӀа а вахана, хӀижрат дина цо кхечанхьа ца воьдуш. ТӀаккха АллахӀ Дала цунна хӀижрат деш йолу меттиг йина иза. ТӀаккха Мадинат. Цундела цу Мадинатехь валар хьокъехь даьхкина хьадисаш ду: «من استطاع أن يموت بالمدينة فليمت بها», аьлла. Медина, ша вала ницкъ кхочург Мединатехь лойла аьлла. «فإني أشفع لمن يموت بها», цигахь веллачунна ас шафаӀат дийр ду аьлла. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أخاف أهل المدينة فقد أخاف ما بين جنبي». Мединат охӀла кхерийначо са шина агӀо юккъахь дерг кхерийна цо аьлла. وقال, иштта пайхамар аьлла: «من أخاف أهل المدينة أخافه الله». Мединатехь долу охӀла кхерош волу стаг, царна цхьа зе дан гӀертарца, тӀаккха АллахӀ Дала кхерор ву иза аьлла. АллахӀ Дала кхерор ву иза аьлла. ТӀаккха иштта шен дозаллаш долуш ю Мединат. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина къематде тӀедале хьалха, тӀаккха эцу Мединатера нах дӀагӀур бу, цигахь Ӏаш вехаш верг кӀезиг хир ву. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала ма-аллара: «إنما المدينة كالكير تنفي خبثها وتصنع طيبها». Баккъала Мединат, тӀаккха «ويصنع طيبها» аьлла ду. ТӀаккха Мединат иза муха ю хьуна аьлча, цу Мединат чуьра до деши хьацӀандеш цӀе летта ягочу хенахь, цунах боьхалла дӀа а яккхалуш хьацӀандоккху, иштта ду хьуна эцу Мединато шена чохь болу боьха нах хьацӀанбийр бу уьш, дӀабохур бу уьш цигара боху. Иштта цо къагош ма-хиллара деши, иштта къегина цӀена нах буьсур бу цигахь бухахь бохург ду иза. Мединат дозаллаш дукха ду. Цу дозаллашах ду, Мединат чу, масалан, даджал дахлур дац. Цу чохь болу нах даджалах кӀелхьарбевр бу. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ألا إن المدينة كالكير». Баккъалла Мединат иза, тӀаккха кузнечный мех олу-кх оьрсийн маттахь. И санна ю иза боху. «تخرج الخبيث». Шен чуьра вониг, боьханиг, ирчаниг ара а воккхуш. «لا تقوم الساعة حتى تنفي المدينة شرارها». Къематде хӀуттур ма дац, Мединато шен чуьра вон нах арабаххалц. «كما ينفي الكير خبث الحديد». И кузнечный мех, цо эцу эчиг боьхалла цӀанъеш ма-хиллара. Иштта хьацӀанлур ма ю Мединат. Иштта хьацӀанлур ма ю Мединат. Цундела и кузнечный мех вайна гина-кх, иштта хӀуфф олий тӀе хӀума а тухуш цунна, боьхалла дӀа а йоккхуш, эчиг хьацӀандо-кх цо. Иштта хьуна и эчиг хьацӀандеш ма-хиллара, Мединат хьацӀанлур ю цу нахах, боьхачу нахах. Пайхамар заманахь а хилла иза, и боьха нах чуьра арабевлина, цӀена сахьабаш биссина. Иштта къематдийнан герга долчу хенахь а хир ду иза. Ткъа пайхамар хьадисехь ма-аллара: «ثم ترجف المدينة بأهلها ثلاث رجفات». Даджал веачу хенахь пайхамар дуьйцу, Даджал веача, Мединат кхузза егор ю иза. «فيخرج الله كل كافر ومنافق». АллахӀ Дала хӀора кафир, хӀора мунафикъ аравоккхур ву цу Мединатера. Цо гойту вайна, Мединатехь цу хенахь бехаш кафирш хир бу, мунепакъаш хир бу. Тахана а ма-хиллара цара динах араваьлла муртад а, мунафикъ а цу хенахь а хир бу. Уьш Мединат его йолийчи, Дала цу мунепакъ нахах, цу керист нахах хьацӀанйийр ю иза. Иштта Мединат чуьра массо а нах дӀа а бевр бу цу юккъана. Цхьа юкъ йогӀур ю нах, бусулба нах бен ца буьссуш. Цул тӀаьхьа кхин хан йогӀур ю Мединат ша ерриг чохь нах боцуш йисина. Яс йолуш йисина. Пайхамар бах: «تتركون المدينة على خير ما كانت». Мединат уггар гӀоле йолчу агӀор, уггар дика йолчу хьенахь юьтур ю аша. مذللة. ТӀаккха делла хӀума Дала муьтӀахь динчу хенахь, синтар хьаладовлуш, дӀайийнарг хьалайолуш, لا يغشاها إلا العوافي. ТӀаккха акхарой йоцург цигахь лелаш хӀума а хир яц. Хищникаш хир ю цигахь лелаш. ТӀаьххьара гӀортор волуш волу, маьхьшаре валор волуш волу ши стаг мила хир ву? وآخر من يحشر راعيان من مزينة يريدان المدينة. ТӀаьххьара Дала маьхьшаре валор волуш волу ши стаг, иза Музайнат олучера ву. Мединате воьдуш хир ву и ши, Мединате кхача Ӏалашо йолуш, وينعقان بغنمهما. Шайшинна уьстагӀий жа лаьллина воьдуш, мохь хьокхуш. فيجدانها وحوشا, Мединат карор ю царна чохь шена акхарой йолуш. Цо гойту вайна Мединат тесна йисина хир ю. حتى إذا بلغا ثنية الوداع خرا على وجوههما. Саниятул-ВадаӀ олучу метте дӀа ма кхаьччахь, и ши жа Ӏу, эццехь вахьа вужур ву ши, эццехь лийр ву ши. ТӀаккха Ибн Хьаджарс бах, лууш дерг хӀун ду, Мединат иза باقية عامرة أيام الدجال хир ю иза. Юьзна чохь шайн нах бехаш хир ю иза Даджал волчу хенахь. Цул тӀаьхьа Ӏийса волчу хенахь иштта хир ю иза. Цул тӀаьхьа Ӏийса кхелхар ву, и дӀавуллур ву, ثم تخرب بعد ذلك. Цул тӀаьхьа юхар ю Мединат. ХӀун ду, яс юьсур ю Мединат бохург ду иза. Хьаьж дар дуьтур ду нах. Пайхамар ма аллара: «لا تقوم الساعة حتى لا يحج البيت». Къематде хӀуттур ма дац, хьаьж дар бохуш долу хӀума диссалц. Хьаьж дийр дац наха. ТӀаккха иза уже къематде дика нах, бусулба нах дӀа а бевлла, бух бисина болу, уггар вон нах бисинчу хенахь, тӀаккха хӀуттур долуш ду иза. Иштта къемат билгалонашах ду, АллахӀ Дала бусулбанех са дӀа а оьцуш, бай мехаш боуьйтур бу. Эцу махца са дӀа а оьцуш бусулбанех, пайхамар ма аллара: «إذ بعث الله ريحا طيبة», хаза паргӀат долу са доуьйтуш, мох боуьйтур бу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала и мох байтина хӀора бусулба стеган, муъмин стеган са дӀа а оьцур ду. «ويبقى شرار الناس». Бухахь, нахана бух буьссур берг цул тӀаьхьа уггар вон нах бу. Уггар вон нах. Бусулба цхьа а вуьсур вац цул тӀаьхьа. Эцу махо бусулба ден синош дӀа а оьцур ду. Делан пурбанца. Уггар бух буьссур берш, уггар вон нах, телхина нах хир бу. Акхарой варраш санна вовшах зинаш леладеш. Эцу боьхачу нахана тӀехь хӀуттур ду къематде. Иштта къематдийнан билгалонаш а ду, бусулба дин дӀадалар, нехан дегнаш чуьра а, Къуръан тӀера а, Къуръан дӀаэцар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьаха ма-дарра, иштта Ибн МасӀуда аьлла: «لينزعن القرآن», Къуръан дӀаэццане оьцур ма ду, «من بين أظهركم», шуна юккъара, «يسرى عليه ليلا», цхьана буса дӀахьур ду иза, дӀаайдийр ду иза. «فيذهب من أجواف الرجال», нехан кийрара дӀадер ду иза, «فلا يبقى في الأرض منه شيء», Къуръанах лаьттахь цхьа хӀума дуьссур дац. Цхьа дош дуьссур дац, хууш саг хир вац я деша, я йозанца яздина. Иза къематде герга хиларан, къематде дӀахӀоттаран билгалонашах цу тӀедаларна, и ду иза. Кечам бу иза. Иштта къематде хӀуттур ма дац, тӀаккха КаӀбат дохадаллалц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, КаӀбат дохор долуш волу стаг: «يخرب الكعبة ذو السويقين من الحبشة». Хьабашатера, Эфиопера стаг, оза а волуш, тӀаккха кхечу хьадисехь, оза а волуш, гараш йина вац долуш волу стаг, дохор ду иза. Цунна хазна, КаӀбате хазна схьайоккхур ю цо. Къематдийнан билгалонашах ду иза. Тхан цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.